Azul, azul, lɛeslama-nwen ɣer tmaziɣt Musawi. Ass-agi daɣen nerza-d ɣer xalti Faḍma Saɛidi. Azul fell-am a xalti Faḍma. Azul fell-am a yelli, lɛeslama. Akken yuɣal yid-m tanumi, s lferḥ i ken-id-ttmagareɣ. Ad ken-id-awiɣ ass-agi s axxam n Lḥaǧ Lḥusin At Ɛmer, d amjahed ameqqran n zik. Iwwiɣ-ken-id ad turum axxam-is, ad wen-d-ihder kra umeslay. D axxam xalti-m, yak? D axxam xalti, d axxam n Lḥaǧ Lḥusin, d amjahed, yesɛa arraw-is, yesɛa. Tanemmirt. Tebɛed ad tuɛum d acu yellan. Tanemmirt i tbaḥant-agi tamecṭuḥt, d acu-ya? Tagi d yelli-s n mmi, tagi d Allah ibarek, amack-itt. Yasmin, ad ɣ-d-tekkseḍ ass-agi tibṣelt? Aha ziɣ. Ad nexdem yes imekli. Tibṣelt, tekkseḍ. Hat, hat, tekkes-itt-id. Ṣaḥit a tuḥrict. Ad d-ternuḍ tibṣelt-nni neɣ d tagi? Ad d-ternuḍ tayeḍ, ad nadiret. Ad nernuḍ tayeḍ. Tinna, ṣaḥit. Ṣaḥit a tuḥrict. D acu ɣ-txedmeḍ ass-agi a xalti Faḍma? Ass-agi ad neɛreḍ cwiṭ n lmerqa lbazin-nni n zik, akken mi ara nesɛu tamuḍint tenfes, nettnawal-as lmerqa lbazin, ad neɛdel tabazint, zik neqqar-as lbazin, neɣ tikerracin, kif kif. Nessexdam-it, ad neɛdel lebṣel d lbaṭaṭa, ad neɛdel lmerqa, ad nerwi timellalin, Rebbi yettak-d ccfa, d wagi d lqut n zik, yesɛa lbenna, yesseḥlaw, fiḥel ddwa, fiḥel akk. Akka, d ayen d-imɣin di lexla, ad neɛdel akk leḥcic akk d-ikkren di lexla i nzedzel. Tanemmirt. Qqimet-d yid-neɣ ad twalim tikerracin neɣ tabazint n xalti Faḍma Saɛidi. Tanemmirt-nwen s umata.